lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dèni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tì taq Gvray mòngkà wedvng í shvngø̀mré mvshvr wedvng í mvkún zaywà cèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tì taq shvra poqí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkà svng tashìlv́m waí. Shvngbe svng pà mvrá dèni Gvray zìwùn tø̀ shvlá dòng taq ø dvdvm vjv́ng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Mati dvbùshà mòngkà 8 tut 23 ciq kèní 27 ciq. Tìmá na rò we Yesu nø kùngshí taq zv́ngshìv́m kvt ang coqcv́nrìí gø ang mèpvng cv̀n bǿà. Wekvt tìnúng taq chv̀n vnan nv̀mbø̀ng mvrū mè mut lúngì nø kùngshí nø tìmaí limlv́m dv́nòe. Inìgø Yesu nø yupme. Angmaqí ang svng dvshatnò sórí, Vkàngpèá, nøngmaq nø vmv́ng ngì le, shèlutshàe a lòe. Yesuí angmaq svng, kv́mnøt ècv̀mnøng rìé, namaq pàwá svrenønge a lòe. Wekvt ang búng nø nv̀mbùng nvng tìma svng ngan bǿà nìnø shø̀m wa zølv́m mì. Wekvt vsvng werì vtiq lúngì nø nv̀mbø̀ng gø tìma gø angkà tā we nø yapè nø kadø í we tiq pè íe ma wa nø vrūnge. Dèni mòngkà taq kv́mnøt tvrà dang nø Gvray jø̀ngjǿng vl we dang svng kv́m ìe. Nøngmaq lvpat taq gø dvshà mvhøt we mvrū mè mut lúngì dvgvp kadø tø̄nshàì ni ma. Dèni mòngkà nø tìnúng taq chvng vnv́n nv̀mbø̀ng mvrū mè mut lúngì nø kùngshí nø tìmaí limlv́m dv́nò høq íá mì. Inìgø Yesu nø yupme wae. Kv́mnøt vl we wa nø kadø shashìlv́m í ma íni lvpat taq rvtø̀ vrv̀m mvrū mè shø̀m wa zøl weí mòngzø̀llv́m lòng wa màvl da í màdø. Kàngpè Yesu nø kùngshí taq yøp dø nøngmaq nvng tiqdø v̄le wa nø kv́m ràe. Kàngpè nø nøngmaq nvng tiqdø vl rvt kvdv́ngte te we chv̀n vnan bø̀n we nv̀mbø̀ng mvrū mè mut lúngì ínìgø svre mvrà. Kàngpè Yesuí svzøl nal lún nòe wa kv́mlv́m dvshvt we íe. Mòngkà ètánøng we pèmè vnvm chvngmaq shvngbeí Gvray mòngzø̀l lòng nvng mòngkà èshøt vtōshì leq lunnøng shvngbe kaq svng wa. Rvmnvng cèrì íe ètàò we yagv̀m zaywà cè gvzà vnvpme nà lvpat tvrà rì taq gvzà mèjòr ma yagv̀m zaywà cè nà yoshì rà. Rvmnvng cèrì íe ètánønge yagv̀m zaywà cè gvzà ngvre nà lvpat jàrì taq gvzà mèjòr ma yagv̀m zaywà cè nà yoshì rà. Nvshø̀mlv́m rì nvng jòrlv́m rì gø nvp we tvrà gø yagv̀m zaywà cè íe. Bónà yoshì rà nà lvpat tòng taq nvr we dv̀njà yagv̀m zaywà cè í zí lúne. Rvmnvng cèrì íe ètàò we yagv̀m zaywà cè gvzà vnvpme nà lvpat tvrà rì taq gvzà mèjòr ma yagv̀m zaywà cè nà yoshì rà. Nvshø̀mlv́m rì nvng jòrlv́m rì gø nvp we tvrà gø yagv̀m zaywà cè íe. Bónà yoshì rà nà lvpat tòng taq nvr we dv̀njà yagv̀m zaywà cè íe. nvp we tvrà gø yvkvm zay wácè íe. Bónà yoshì rá nà lvpat tòng taq nv̀r we dø̀ng taq yvkvm zay wácè íe. Nvshø̀mlv́m rì nvng jòlv́m rì gø nvp we tvrà gø yvkvm zay wácè íe. Bónà yoshì rá nà lvpat tòng taq nv̀r we dø̀ng taq yvkvm zay wácè íe zí lúne. Yvkvm zay wácè íe zí lúne. Yvkvm zay wácè nø Yesu íe. Vkvt nø mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we kv́mnøt taq dvng nvng ceng we dvtøt tvle shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Dèni rá tiqkvt shvngø̀mréò shá rà we dvng dvtøt tvle we tø̀ taqkèní pv̀mrà wvng nø vtōìe. Màti 28 tut 1 ciq kèní 10 ciq, Màko 16 tut 1 ciq kèní 10 ciq, Luka 24 tut 1 ciq kèní 12 ciq nvng Yohan 20 tut 1 ciq kèní 10 ciq yv́ng vbá we Vkàng Yesu vsø ná mì we dvng dvtøt tvlelv́m íe. Vkàng Yesu kadø zùn yv̀ngì we nø kagǿí gø mvyv̀ng yv̀ngò. Shànshér kàru vrù yv̀ngì we coqcv́n vbì pèí gø kadø zùn yv̀ngì we wa nø màrù yv̀ngò. Nalni nv̀mlat ni taq shv́ng mvgá gá dvgv̀m bv́ngkà vtan we wa we svng coqcv́n vbì pèí gø shvkse wáshì nø vrù yv̀ngà we yv́ng lúnshìe. Vkàng Yesu zùn lúngì we rvtø̀ chv̀n vnv́n nv̀mnǿ vshè weí vsùng we cø̀lcèrì shvngbe kayv́ng màyv́ng máshì yv̀ngì. Cø̀lcèrìí nø yamvbønrì shvngbe shvrúngshú vjìrì svng dvtá yv̀ngà. Svmarérì tiqmaq nø ngúrcì lv̀ngshì nø dvgv̀m svng dì bǿì. Iwe Magdala Mari nø dvgv̀m yv́ng svng ang vzv̀ng tuq bǿì we dvgv̀m shø̀ lúngkùm nø kukaq tvríshì we svng angí yv̀ng bǿà. Iwe vdùng svng ang gùngá mì nìnø vkàngpè vnvng mvyv̀ngò. Vnvng mø̀ò we cø̀mbv̀n móng vyvl we svng yv̀ngò we. Angmaq nø welòng rvt nøt dvshà làngí kùshùrshùr wa kvlv̀ng we belaq móng gwàshì we vsvng vní gǿ angmaq shvnvng yv́ng zv̀ng rip daqì we yv̀ng bǿà. Yarì shvngbe coqcv́nrì svng dvtá bǿà kvt Piter tv̀mbúng nø lúngdùng dvgv̀m svng vjèrv́m mì. Ang ngúshì nø vdùngrv́m svng dvjaqò ni nø vkàngpè vnvng svng døpmvpma we vzilaq tun vyv́lshì daq we svng yv̀ngò we. Wervt ang kvlv̀ng nø coqcv́nrì shvngbe svng vkàngpè Yesu jøngjǿng ni zùne wa lòng svng dvtá bǿà. Emaus svng di we coqcv́n vní pè yv́ng gø vkàngpè Yesu dvtánshì we svng angmaqí shá bǿà. Nøngmaq rvcv́ng cèrì shvngbe gø vkàngpè Yesu zùn we svng shvkse wáshìlv́m vring mvyǿnge. Shvngø̀mréò shá rà we dvng dvtøt tvle we tø̀ taq tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsø lòng laq tuq daq shvngbe svng oqà. Akvt nø mvkún zaywà cèrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Nò nà pø̄, svring nà pø̄. Ingø̀mø pàí nà zvng vkvpshìnge. Munggan ya màikàí ngà plónshì lv́ng kàngkvmø. Màimvn vn yv̀ng dì nø ngà plónshì màí nø shìnge. Nò nà pø̄, svring nà pø̄. Ingø̀mø pàí nà zvng vkvpshìnge. Munggan ya màikàí ngà plónshì lv́ng kàngkvmø. Màimvn vn yv̀ng dì nø ngà plónshì màí nø shìnge. Èdìshì kàngkvmø. nà pø̄, svring nà pø̄. Ìnggø̀n mø pàì nà zvng kvpshìnge. Mònggàng yamai kàí ngà plónshì lv́ng kàngkv́m mø. Màìmvn vn yv̀ng tì nø ngà plónshì màì nø shìnge. Ètì shø̀ kàngkv́m mø nà zvng nà lún bø̀ng nvng wàí. Kàngkv́m mø nà zvng kaq shø̀n lún gø mø jejú zvng. O Avàng nø sunu gvbùnge. Plónshì vmzv̀n èdv̀ng cvt kàí sunu gv̀mtàí gø mø dòng kàí. Plónshì lvlún kàngkv́m mø è nøt zv̀n ngà zvng nà nøt zà. Ètì shø̀ kàngkv́m mø nà zvng nà lún bø̀ng nvng wàí. Kàngkv́m mø nà zvng kaq shø̀n lún gø mø jejú zvng. O Avàng nø sunu gvbùnge. Plónshì vmzv̀n èdv̀ng cvt kàí sunu gv̀mtàí gø mø dòng kàí. Plónshì lvlún kàngkv́m mø è nøt zv̀n nà zvng nà nøt zà. Nøt zv̀n nà zvng nà nøt zà. Ngà lvpat.